Sa headlines kan mga barata, ina ni Iris May Payonga day pa kinukonsiderar na case close ang panggagadan sa saiyang aki. Security issue sa Naga, mayormenting tema sa command conference na ipinapod ni Alcalde Nelson Ligacion. Problema sa trapiko sa pag-obserbar kang undas na bawasan. Barangay Kagawad sa Banwanin, Calabanga, Camarines Sur, nakwa ang may naninbuhay sa surong Puunin Mangga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Mayong anuman na insidente ang na-record sa Calabanga Municipal Police Station kan Subanggi. Mientras nasibot ang gabos sa pag-obserbar kang undas, higot man na seguridad ang inilatag kan PNP. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bring. Tuninong anagin assessment ka na Philippine National Police sa Calabanga sa saindang pagbabantay sa 5 Campo Santo sa Banwaan ka nakaaging undas. Sigun ki Pulis Corporal Oseas Agapito, an assistant piayo kan Calabanga PNP, nagin mahigutman an sa saindang pagbabantay sa 5 Campo Santo. Kaya masasabing zero crime incident man sa bilog na durasyon na kan pagselebrar kan undas sa Calabanga. Bali po, si Satoyang Undas is very, napaka peaceful naman po sa tabang kang iba-ibang ahensya kan Satoyang gobyerno, lalong-lalo po ang local government unit, ang Satoyang mga force multiplier, ang mga BPATs, ang mga Satoyang kabalikat. Kaya naging successful po. Kumbaga, zero ang crime incident po sa Undas, regarding po sa Undas. Kasud maanlaw ka na sementeryo o senbulos kan trapiko, ang naging sentro kan pag-monitor kan PNP, tangani nga masigurar ang seguridad ka na mga nagbisita sa nasabing mga Campo Santo. Para sa GNTV 48 Naga, Jerome Brice, News. Mientras tanto, sa syudad ng Naga, kung dati problema ang sobrang piriot na bulos kan trapiko sa Balatas, pasiring sa duwang pribadong Campo Santo, kan suudma bako na subuot grabe ang problema sa trapiko sa nasabing lugar. Susog ki Mayor Nelson Ligacion, dako lang tabang subuot ang mga bagong bukas na tinampo harani sa nasabing mga Campo Santo. Itong sa Undas, mas orderly po ngunyan kumpara po kan mga nakaagi. Likewise, nanutaran ko, digdi po sa may area kan Eternal Garden, sa may Santo Niño, si matinding traffic kan panahon, daita ng gayo na namatian. Although siyempre kadakol manggiraray si tao. Ang rason po kaya dahil nakapag-provide na kita nin bagong access sa road na nahiling ko po nga ni kaso udma hapon tapos banggi na duma na talaga kadakol sinagaaging mga bihikulo. So nakatabang po talaga. Padago sa mga bareta, pagbaralikan sa Metro Manila kan mga nagpuruli kang undas, pinagmomonitor na kan manhamiento kan Bicol Central Station. Ang detalles kayan aramunta sa report ni Melvin Machado. Buon kasud mahas tagod niya na aldaw, pinagpupuna ng i-monitor Terminal Manager Nonio Reforzado kan Bicol Central Station ang pagbaralikan pasiring sa National Capital Region ka mga nagpuruli para sa pag-obserbar kang undas sa Bicol. Basado sa saidang record, sobra sa sangkatos ang biyahe kang bus hali sa Metro Manila. Kung kaya, pinaglalauman naman nila na sobra man sa sangkatos graray ang biyahe pabalik sa NCR. Pero inaasahan mi na baka sobra mga trips ta, especially itong inapot ang interregional, baka magsobra yan sa 100 sobra sa sanggatos na biyahe. Itong mga arrivals, pigiling may nag-abot kito sa mga 120 arrivals na dati 80 lang yan eh. Ang regular kayo 80 trips lang. So for the past Sunday, pong Sunday, October kang Sunday, November kang Sunday, October 31 yan, October 31 and until kang Monday, iyo si na-record ming dakol na arrival. Bago pa man ang baralikan ka mga nagpuruli, nakapag-andam naman sinda sa pagtuning seguridad sa Paikan Amay na pakikipagkoordinar sa Naga City Police Office. Para masiguro mo po ang seguridad sa terminal, nagsurat naman po kami sa prior pa
nakipag-coordinate na gito sa PNP. Kaya kumahiling po ninong yan, dakol po ang mga personnel kang PNP na nakadeploy sa terminal. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, balik trabaho, asin balik eskwela na ang mga estudyante sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa siyudad ng Naga matapos na magpaluwas ng memorandum si Alcalde Nelson Ligacion. Binasihan kang memorandum iyo ang pagrahay sumuot kang kamugtakan kan panahon asin ang luway-luway na pagkakatunaw kan Tropical Depression Queenie. Si Governor Luigi Villapuerte kan Camarines Sur ang nagpaluwas naman in memorandum na nagdideklara na balik eskwela ng unya na aldaw ang gabos ng mga estudyante sa probinsya nin Camarines Sur. Padagos pa sa mga bareta, seguridad sa bilog na siyudad ng Naga iyo ang pangenot na tema sa ipinaapod na command conference ni Mayor Nelson Ligacion kaibahan ang Naga City Police Office. Ang detalyes aramunta sa report ni Melvin Machado. Nakasentro sa security issue sa siyudad kang Nagang pagurulay sa ipinapod na command conference kunya na hapon ni Alcalde Nelson Ligacion. Digdi matubang si Police Colonel Nelson Pacalso kang Naga City Police Office kaibahan ang anom na station commanders, pamayo kang Public Safety Office, City Budget Office asin City Administrator. Susug kay Alcalde Nelson Ligacion ipinapod niya ini para determinaran kung paano gagamiton ang teknolohiya sa pagtaw ng seguridad sa siyudad kaibahan ang kapulisan. May meeting ako sa command conference actually with the PNP, si City Director, si staff niya, si ringman si Chief of Police kan anom na police station, likewise key officials kan Naga, including our budget officer, City Administrator as in si Rene, para pag-ulayan security issues digdi sa Naga and si pwedeng gibuhon insofar as technology is concerned. Insofar as personnel is concerned, we will leave it to the PNP. Pero kukulitan ta po sinda to ensure police visibility not only during the day but more so pagkakabanggi. Sa isyu kang CCTV camera sa Bicol Central Station, igwa naman subot na inot na kahagadan asin na isumiter na plano sa Terminal Manager Nonoy Reforzado alagad kabali ini sa naapektaran huli kang pandemya. Kaya nakalit sa September, nagpo ng procurement process kang lokal na gobyerno kang Naga nin mga CCTV camera. Hahagadon man subot ni Terminal Manager Reforzado na inuton muna ang CCTV camera para sa terminal bago ang ibang high-tech na camera na planong bakalon kang syudad. Nanotaranta po na ever since Mayo man CCTV talaga duman. And igwang suggestion ka ito, I must acknowledge, si Mr. Nonoy Reforzado kan 2020. Alagad dai siya tig-implement dahil po ngani sa COVID, dahil sa mayong naging biyahe ang mga bases. Pero ngunyan na 2022 na nag-resume na, igwa na pong instruction to procure the required CCTV. Nagkataon lang na dai pa. Tapos si proseso as in dai pa na-install. Pero sisiguraduhon ta po na igwang CCTV. Ipapa-assess ko din po sa iba pang areas. Pero tiyan nga ng hapon, diba, pakiulay ko, kung magpupwede, inuton muna na mailag so sa terminal, ma-implement, maikagtulos. And then itong mga planong nahihiling di sa command center, baka later on na, to follow na lang. Pero man siya ang plano nito ikagtulos? Ay dakol po ang kay Puanta duman. Kundi ako napapasala, mga more than 20. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, kinumpirmar man ni Mr. Nonoy Reforzado kan Bicol Central Station na igwang CCTV camera sa laog kan terminal. Alagad inipagsasadiri kan mga pribadong okupantes kan terminal. Arog na sana kan booking office kan mga bus asin mga may stall sa terminal. Igwa po dyan, CCTV sa terminal na nagagarana, sa mga private. Ano po. So, aside, kasi every
booking office dyan, igwa sindang CCTV. Pati itong may mga stall, may CCTV. Sa pagbabalik kang news break, ina kang nagada na daraga sa Banwaan Pili Camarines Sur, daipa kinokonsiderar na case close ang nangyari. Yanasin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, sa paagi kang press conference kan suudma sa pangingenot man ni PNP Provincial Director Police Colonel Julio Cesar Domingo, sinabi na case closed na ang panggagadan ki Iris May Payonga, alagad ibaman ang paghiling kan pamilya kan biktima. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. May mga hapot pang gustong masimbagan si Mrs. Elaine Payonga. Inakanagada na si Iris May Payonga matapos sa konfirmaron ka mga otoridad na kaput na ninda. Ang pangenot na suspect na si Raymark Villasa, sarong pedicab driver kang barangay Kadlan sa Baduang kan Pili Camarines Sur. Ini man subot ang nakakapugol sa iya para magtaonin kumpletong reaksyon sa pagkakadakop sa sinasabing suspect. Nakita ko din parang may process din yung kaso wala pa kasi akong idea, hindi ko naman nakita yung suspect basically. Kasi yung asawa ko yung nakiki-coordinate doon sa PNP. So, wala pa akong masabi kasi hindi ko pa naman natatanong yung suspect or nakita or narinig siya mag-interrogate or kausap. So, wala pa akong idea kung yun talaga yung suspect or ano. Kasi gusto ko kasing makita bago ako magsabi na para may mga questions kasi ako na dapat sana masagot niya. Kaya hindi pa ako, hindi pa sure kung talagang siya si suspect. Sa issue kung ako na niya, ang pahayag kang PNP na case closed na ang insidente. For me, hindi pa siya case closed kasi parang ang bilis. Parang feeling ko minadali yung Hindi naman sa
I'm not anything against the PNP and lahat. Alam ko tumutulong sila. But we from Family Magigad, we need further investigation dito sa nangyari sa anak ko. Kasi siyempre, masakit yung nangyari sa anak ko. Gusto ko mabigyan ng tamang hustisya yung anak ko. And then talagang madakip yung suspect. Kung meron pang kasabwat. Kung meron pang kasabwat. Yun po talaga yung ano. Kaya may mga tanong kasi kami na kailangan din sagutin. Asin kung plano kang pamilya na magdulog sa National Bureau of Investigation. We consulted with the NBI kasi yung ate ko yung nag-aano sa NBI nakikipag-coordinate. So, yung pagdating kasi doon yung ate ko na. Iba naman. So, in charge siya sa legal matter. So, kasi attorney yun. So, siyang nakakaalam doon. Nakaburol ngunyan sa Barangay Chapel kang Barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur ang bangkay kang daraga. Para sa GNN, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, lokal na gobyerno kan Pili Camarines Sur planong tawanin uniforme asin ID ang mga parapadyak asin mga parahabal-habal sa saindang banwaan. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Bree. Plano mo niya na magkaigwanin ID asin tabaga uniforme at mga parapadyak asin habal-habal driver sa Barangay Kadlan Pili Camarines Sur matapos ang nangyaring pagkagada ni Irish May Payonga. Sigun ka acting Mayor Francis Belen ka na pili, inen sa iyang hihingwahon na malagan ng tamang ID asin uniforme, bako sana sa Kadlan Pili kundi magin sa iba pang barangay kan Banwaan. Ngayon aldaw po ipapaapod na si Chief sa kasi sa mga public safety officers na makurulay kami. Babalikan po itong inot nilang pinag-urulayan na igwa akong gustong pulisiyang ipasunod lalo na ito sa mga terminal na igwang mga nakakayod ng padyak, habal-habal, tricycle. Pinsiswestyon ko po na dapat iniyo nagagamit ng mga ID, itong darakulang ID po na mahihiling tayo itong mga pangaran. Naman sa pangaran, nakalag din itong dakulang numero pa mga plaka kang sa Indang Judith. Pandua po, kakahulunod na rin po ang konseho kang Kadlan. Tanganig magtabangan kami kung paano mapailawan iyan lugar na yan. Kaya pwede kami jointly mag-ihuning surat sa Kapitolyo. Tanganig matabangan kita. Kami, aram ko, may dadakulang pondo sindakayan para mas lalong maging maliwanag ang area iyan. Mahagad manin tabangan opisyal sa provincial government tanganing madugangan pa ang mga CCTV camera sa Banwaan tanganing masigurar ang seguridad kan mga tagapili maginan mga badayo sa Banwaan. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, Barangay Council kang Kadlan Pili Camarines Sur, pipirito na madagdagan pa ang sa indang mga barangay tanod. Nagbubuelta si Jerome Bree. Mahinguhangon yan ang Barangay Council na badugangan pa nin Barangay Tanod ang Kadlan Pili Camarines Sur na matabang sa pag-roving sa barangay. Asin tangaling maiwasan pa ang anuman na krimen sa lugar. Sigun kay Kapitan Walden Brosa, sa ngunyan igwasan na sindarin 11 tanod sa barangay. Kaya pigplano man na badugangan pa ni dawa duwa pang barangay tanod tanganing makatabang sa pagmonitor sa sindang barangay, urog na kon banggi. Yung first time ini na may rape case dyan sa Palaog na yan. Ito nga yung nagluwas, kaduwa, nakakadabayan yung ginara. Sabi ka pipili pa man ako kung talagang maasahan ng mga tanod. Sa kabis ng oras sa sa barangay. Dagdag pa kan opisyal nan pagkagada ni Irish May Payonga sa saindang barangay dahil ni dapig lalooman ninhulita kadakol naman din mga darakulang event ang nangyari sa sayang nasasakupan. Alagad mayo man katong nairehistro ga mga krimen sa barangay na araw kan na nangyari sa 18 anyos na estudyante. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, mayo na ninbuhay ang sarong opisyal kan Barangay Binanuan ng Pequeño sa Calabanga, Camarines Sur kan madiskubre kan sumagong pagkaaga sa sarong puon nin kahoy. Ang nasabing insidente ang tulos man na nai-report sa Calabanga Municipal Police Station. Nangunyan, nagpapadagos ang pagkukondusir nin investigasyon. Hinahalat pa kan pamilya kan Barangay Kagawad ang resulta kan post-mortem examination. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Alcalde Nelson Ligacion na marhay sinaging preparasyon kang lokal na gobyerno kang Naga kang nakaliis na bagyong Paeng.
Inako man kan alkalde na huli kan dakulang volume nin uran ang nasabing bagyo may mga binahang lugar sa syudad na yaon sa hababang lugar. Alagad may mga dating lugar man subuot sa Naga na dating halangkaw ang tubig baha ngunyan daina nangyayari. Pag-abot sa kuyan sa pagbaha, may mga lugar sa Naga na binaha man po giraray. Pero ini kaya si mga lugar na low-lying areas. And then may nanutaraman po kita na si mga pigbabaha po ka ito. Daina. Ansarong example kayan itong Klupa. Although, kan Sabado, nanutaran na igwang lampas buol. Pero kung babalikan ta si istorya sa lugar na yan, sa araw ka itong sitwasyon, kung lampas tuhod, sa may pusod. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.